tuamu lasroanam lemamu ma nasia rohamu rake omani patari dia ni akan nauli ni bahasa-bahasa ni tuhakai hatani na tua-tua mando dam dua daging bihamu sadadaging alay dang sadadaging bihamay nung mumerdala roha iru na mga satu sa sadadaging sada perasaan ke anggi nah tujulan na riyon mabulang nakiningan ng kaulaulat do tadali ni ulah-ulat tapi ngabulang mga dayan ang kahata paso-paso lapak kamu di rumah tanggamu hami pe atau rohami kapariban ni paribanmu 5 buru ni ulah-ulat tol siyang dia mapake hamu noni hata kapaso-paso akasa ulah-ulat ta pagkamu di dalam rumah tanggamu asal dia masongon hata ni tua-tua ma doron namin bitang na rumiris tubong na sumarok tujulan na riyon anak pwede hamu riris buru pe at doktorok tubuh mata picu di dolok ni turbatua tujulan na riyon tubuh ma anak na martisu do buru di hamu na martua sonari pe ano pe sasa ni solu tujo las di rohanami tuang kinami baju amang dia tiasa dia panggabian dia parborasa bay mama so sabab ki musiki dan na mengurangi sangat mama alai dua kami nomor peribat so dirok ni aka hiasan so dua duhan so 45 jadi kami dengar suku tak bertukar pikiran di juluan nyari jadi pasak masuk sedai bima diamok ada tuan nami gabung na di so bagi lusi do diho bagi ku don sarupa dita peparani borsa boleh hati mati Tuhan jadi mulai teman di Tuhan di hari par sari peong ni muna anggi tung macelas dorohaku tung adi jalo hamu be pasu-pasu pas sari peong siap bagas ni coba di Tuhan tak nakani takas do amak pedita ima dokon ima sepulusa dan tahun mahabe kunga muna tapi na hupe partongan muna tapi selamun rohang tua gas kayak berpuluh 2 tahun alay tapi nasa pulsa na tahun bingka sa plonong kosok tulo sige sa dorong tepok taring mulo sa plonong kosok tulo motor na no motor na bingka anak doko na muna tong bingka na Bye mama jadi nga tugadjang nakaning akahata pasu-pasu nung lipasa niaka hula-hula do akaraja semulima donator jadi mungkin disadari odang buit torbuli pemasuk kamu di bagasar rohamu alai tutup kia karmen ro digerek kamu video dokumentasi di dia do tulaku di dia do memboruku aha do katana kagak kok kamu nih molo hatai imagabe dalam tangiang jadi molo martangiang mereka ikut tutup mata martangiang pebo ikut buka mata apalagi kumarlo pitang alai hatana tulus nung di pasar nyaka duluan nator makani jalo hamume ate yang gila memang molo dia ka par keluarga ulong suadong nakana tamat muli lokon dan nalana cocok kamu gabi na berkeluarga alai ala di pasar di Tuhani do hamu anggi bui hamu gabi pahot pasari peon di sadario so nakani bilokon so na di betaber nakani do sedareja do di masa tamu nakani tapi mau itu anggi doan jadi seorang akan kita udang gope siber ngomongi jadi mahu teladan jadi mahu pemimpin iko koma na bui mengayomi sude aka ibotok tay dokang kita at adong manangat tidak masuk songo dia adong si hamuna suruh semuna berjulu jol martangir kamu nang tidak nak songo itu ho anggiku silusi ilmu itu anggi jadi nggak tunggajan makanin omat itu gabe ina marsugut nagabis penekunan di keluarga ni amang udah nami sekabi di risol nababan jadi percuma anggi totong martangnya yang gila jadi ingat masuk di atas itu kata Pilipitolu ayat 10 mau susah segala perkara dapat ditanggung di dalam Tuhan Yesus yang memberikan kekuatan ibarat nyata firman di Tuhan harus segala-gala yang pacakitan si Zakheus
dia hamu akan mengalahkan seluruhnya ahmu akan ki dilungani Tuhan Yesus. Jadi alau mas sekalian kalau menyangkat waktu bagi rumah musik tak apa ama. Manis pun
kali daw waktu saja di bapak pergi makan kongkong hamil pumu umade ada di lain pas maluhan di bedang pas maluhan di tukim maka amang udamom nang nama kusinirwan nila opung so kali manang niyo parangay musik na ako patusin. Matuturuan tu hatta dilihat mari kita akka silas niroha tujuan niron akka doa dami niroha nasihat Tuhan. Jadi songon pesan nami otik nama angga urang nasta nakini sanak ka luluan nator ka pesan Tuhan muna kamu museo nga berpendidikan jadi ngalos pemikiran muna holan sada dosi nomor nami Tuhanmu iman di tiki nama jalan perbanan kamu di Huria di PKB Balu Batu Tolu takut akan Tuhan itu fondasi di kamu jadi tepani pesan nami Tuhanmu ikon narang madi kelor kamu nani amuse singotomuna ima sada saling pengertian ima pertama napa dua hon saling mengalah napa dulu hon saling mengasihi ima singotomuna matangnya mau tuh tadi bata rumah tuh dami cetu atai jadi mana tuh topen bergabia tuh dia mau lakas satu sih marah botak pertanyaan asal tuh hari ada pun sana siya namamukan na sugod na mamuhawi sa tulaw na madyalo pasu-pasu para na masaripyo di bebereta do madyalo hu mangarang adat na sida tu hula-hula na sida markasitumiyang dilihot do ada dia memberuko do di naburuko di son kusi majaho baleton iku cara unang tung halupahon dengan basa na sudia ang bay silok ito do tangan jalet kusi dohono do maulia tutu de batang ale tumpak do ang bay kari na salpu ra waktu kali do pikiranmu nak bahadolo ni burukon ada tapu si matuhan dilehon do tirnyari dilehon do dameng do sonan bero di botong pun sodo di leku ate sinabela nolotarak berlai mahmu Tuhan
Aka ala sabat nauli do ya katulang do katulang. Tadi masih gonggongan boy mahita baju pakusek. Marhapo satu jauh bamaho. Sian sandok rohamuna. Una kamu berpakusan dia untuk pikiranmu sendiri. Saibana mata diri rasa dalammu. Saibana pati maka dalammu. Kalau diperserap kamu, pajulu pasahat diri itu di batang berhenti hurian. Baru jumpai dengan tubuh. Kalau dijumpai hurian dengan tubuh, hula-hula kosroha. Nama di keluarga peradutan namai. Malahnya perjulu nak pasahat diri itu di batang berhenti hurian. Tidak ada. Jadi semua lima. Nabi terpasahat kami. Ala bersiap tu satu kami dua. Merlopikan nama kasilas nero atau jangan nyariom. Asa bintang naromerisma ataupun nasorong morok di duluk di perbatuan. Tumpahan di ulota di boga setikio. Ditongos di batama di hamuna anak riris. Burumuna torok. Dongan muna ma sahatu nasor batuan. Ima tutu asa taki main nauluala. Galing gam cara galigi. Tongoson di batama di hamuna. Anak partahi ulubala. Berumunan permasalahan. Ima tutu asa saham na sulu saat tinogu tubot iyan. Lele mahita mangudu, saham mahita tu pangkabian, saham mahita tu parhorasa. Abang pandai nali yang tapi masuk tu lah. Ulos masuk kami. Tak si tili-tili, tak si tolong. Nak sohulok, nunga di foto. Baik kau bertusi.
Belum di bagasa tikyo mengatakan super soleh kami imanong di panasahat tamuna ulus nagajon si toro prabu tu beremuna anggiat mas sama pangiduan ni razai martinangi marbinigi mamata nomor 2 di bata di sahapom ma pasu-pasunai tu beremuna tu borunami jadi marhitesiani raja nami raja bolong di bagasa tikyo Roma kami lawan bahamuna saluhuna hula-hula nami dak sudat tulung yang susah pun jadi palia dak sudat uhum raja nami nak pesi patupon nami nasusah dia ope dihita nasa hasuhutong asa berhatita lawan hula-hula ta pandi nami baik di kami bodang na hobartu si bedang Asik
Sabay ita bacupang di bagas salas ni roa doa ay pason na siya debata. Ay mo dito to. Tertur kami tinahu moltio dinai tu pamahata. Baik di jodi kami amang godak studio. Kedo butuh asarata. Jino, mulai kita tutup. Siapa tak pula kerjaan bis dua, anak king, siapa kita pengen doktor, siapa itu pengen doktor. Cuma menunggu dia mau, nak king dia doktor. Sabtu serta mau perlu semua. Dia doktor pergi anak king, pardonganmu. Sabtu serta mau pardonganmu, jadi doktor pergi ada dan bagi senyum. Sabtu serta mau. Jadi kami dulu dari bagian mereka bisa ada. Terus kalau memang orang lau untuk keluargamu nanti lagi. Dan lagi ya kepada kita juga di rumah tangga dan dalam perselisihan pasti orang perselisihan. Jadi mau orang perselisihanmu bisa mau mengeluarkan yang tuh dan saudara kalian di mata. Keluarga yang baru membawa dan tidak memberkati. Ini masih awal yang baru. Kalau kata teman-teman mengatakan ibadah terbesar itu adalah keluarga. Jadi tidak kamu harus bersabar, kau punya adik banyak, kerap doamu, gitu ya. Kue mah muda banget dengan baru diskusi. Terlibat doa. Damai jalan itu meroha. Ini menakanin zemitra di hamun na gue hubegi. Kalau dapat mulai masyarakat
namamu jonga-jongani kita cuma terumbu di sini di barak. Jadi uluson simandokon no limon kita tamat margamuna simandokon gabe jala simandokon horas songon nerok ni natatua mangit sirmen nasi doha tujuh mani palipi turia namamu marpinapar jala torok pangisima bagas muna emma tutu penatik mahujo di tau benita biang tudi hamu mangalakas saya tusi hamu dapat persaulia emma tutu ima tutu sama solu sama tuatean salileng mahita mangolu sesama tupang gawean jala sesama tupang horasap emma tutu amang pergocin nami ngama kata hita nakaning pasa kamu nahu bertu ulus bertakuna molate Turi, Situmeang, Sinaga, ulo-ulo na orang-orang gimana lu salud na kamu, bola dianggap po, akau ulo-ulo na salud na, takkan orang awin na, nggak terpasupikan makam ulo-ulo na. Ya muna pamurong nami, olah tulang, adi so kami sa hula-hula muna, hula-hula muna sa kijak sa hatutoro asing ini, titim marako, olah tulang, magtitilas ni Rohata di bagasan sa Dario. Dinauk tegas mencalo pasu-pasu patungan sarepia perenami doho buru nami jadi jumolo di holeku doho tuito di peyudi kami patungan dia kan atoro ala untuk ibu baju tentu di bagasan Selerio las di Roha di Padulu Hokoro jala dari marhite ulauta di bagasan Selerio tiur ulauta sona-sona di ulabuan dengan kurang mana jadi kayak toto itu kami hula muna hula ni naboru asal giat 7 lono gajang bawur muna laho padi mundi-mundi sudia kapilotamo pagi do bagugu dohot bisuk siap tuhani asa margugu ho jalan ini ho bisuk tuho lao paturi-turi ho sudia kapinopa jadi dohonon nami ma tulai kudo tu itu nami asa doh haduk kama tugu-tugu ni lombu atau hati ni tugu-tugu ni orbo nang malai kudohot itoku pairing-iring pahopu saat ma tunamarnini saat tunamarno matutu ima jotu oleh dawat to itu dah jadi di hamuna dua di harorona di bagasan tikyong marhite hula-hula mulai isan hula-hula nyo pumu seluhut nama hula-hula muna mulai isan kita satu ton satu hula-hula nama-nama ingat di sokat jalur niangat cagoda holonganmu saroha sapikiran mahal artinya di siaha ilalang mga lugar rumah tanggai kamu molo saroha sa pikiran kamu dungi dapok mo malas ni roha tujunon jadi pos roha di ho buru di ho pahopu dohon di ho bere molo ho bere sian rupa hona lapung doho jadi pos dorohana
di boru namio ikon lapoko mga jari-jari na molo tunganong na kurang lebih akka di pangalahona nangen masih jari-jari ka asa dapat kamu paso-paso itu dulu jadi tidak pula gajang bidohonan nami marhite las nirohat tadi bekas tikyo ubuat kami ulus herpa ulus itu orang rapoy asimat torohan tuhan dapat dengan basai marhite ulau tadi bahasa sedario jumpang madi hamu songon yang hidung ini tua-tua asa bintang naru miris matua bunda sumorok di dolong di purba tua 7 luano marhite ulau tadi bahasa sedario situ buhon anak mahamuridis boru toro donga muna maya to sahatu na saur matua matutu asa takki bahu alang galinggang jala daregi situ buhon anak parsangak mahamu dohot boru parmas jala paremi matutu tamen non ulos herbangon sahak mahamu horas jala gabiran sidok buti mahami matutu ama padin nami naik pasahat ulos hami tubere nami dohot tu boru nami baik damang nahu partusi Paso,
lusara si majujung dalan nami lamar sobat hamu. Angko si benon di tangan nami anak kerja nami dan nanong. Alisa ruh dot senada tima kerja nami dalan nami marsobat hamu. Angkiat matu hari tikinang ro. Balga dapot nami kapasupasui asal balga basatam nami nalau pas itu natong kimuna rajai hula-hula nami saluna. Alani martamiak kamu hitungani bekas semua kerja nami di saluna paparan yang kikon. Asa rapotan apa bagan lama di hutanang di Pangratuan. Di song lima jo atas yang hami perkeling muna. Amak parmusik kami. Asa usap pahami jo rajaon hula-hula nami saluna. Hula-hula sian naposo saat hula-hula nama tua. Asang giat tua gabe tua hahorasan di hami. Bedamang mamang musik nau partusi. Jari-jari sepuluh Mondongan-dongan Sudeman si gancang-gancangi Mondongan-dongan Deson hami marpuluh Mondongan-dongan Jumolo hami nama sakami Mondongan-dongan Erdeng di erdeng Si busuli hotang Isenda binereng Si borni tulang Erdeng di erdeng Si busuli hotang Asam giat marhite ulauta di pesan senario tujuan doga bimana di ulo namuna sinur nabi nahamuna horas mahamu mardala-dalan mangomo partiga-tiga di pasu-pasu Tuhan tamasa luhuna karena di zaman di tangan muna tutu jadi asa upaya mangboruh sasi kopan nami totor nami amang pade nami dinahumul tio bina itu panuhatan baik damang mari habis tio-tio los pedum matu hasatan Towing, lupa towing nasian low winning. Titi marakop, Roma muraja nami. Di sinar ngaringkan. Ina laeh doh itu. Ina sirung nak nasogot. Taudur kon. Dari nami do corona itu berasal na Tuhan. Iman jalo pasu-pasu ke rumah sari tiro. Jalan naik peto, leh. Nganai bena pangkat. Sudah nggak babi warung nana. Nah. Jalan mulai main, ngamar opung nih dia. Atele, das maruham lae, sejak tuang nak pasu-pasu na tuang udah lain udah. Jadi sok-sok ini mak, diberetku, sok-sok. Terdengobi mak perjulung mak, buruk kumang. Oda pera di tadaho hani, tahola tulang ni si doa. Korok doa. Dah, jalan. Molo hutata di lu pining do boro. Roham. Dan tu begas tak. Jadi molo tupe. Tahu kamu tu perserakani. Bisa lihat Tuhan mak pasu-pasu na Tuhan. Atau boro kita akar berudah. Di hobere. Waktu pangarap tu bere. Baru pada kita pangarap tu bere. Karena udah pesaku tuh, mau lu dulu batang-batang, kamu pasti ngahok kok, dari di kamu som, tahu nggak kepala keluarga dulu. Saya ada pesaku, kalau ngahok di kota kan, ingok, mau lu dulu meret tuh si jauh bere,
ingot pun berkeluarga ya. Alangan mulut mengarator bere beragam. Alangan tulang alangan bulus tulang. Jala tulang pos rohani tulang. Molo ingot doho di pesan tulang mo yakin daw. Bodoh mamulus perang tangkap. Molo nomor soal biasa di. Ikon adong no persoalan dengan matang. Dah alay. Saya unak salpu makatai. Unak satu hulai. Ya beda. Sok sama ni doho baru dah. Unak salpu. Kalau persoalan muna yang kenal. Molo sangat tamu tu keluar ke tukang hula-hula berat. Dah, maka ditaruh tak kamu sudah. Jadi molo sama naik. Haton hataban. Gada. Ada pasadon nami mah ulos tu bere nami, do tu baru nami apalagi dikion. Baik kamu mah ulos nah ubat tadi. Maria,
saluk na kerajaan nami raja ni hula-hula. Tak sudah pudun sakop palia. Tak sudah tami maradat ala di sibenon nami na sadia. Waktu sadia bedalan nami la manobahamu las marani badan las ma partab dia muna hula-hula nami saluk na. Jadi ipe amang namalo nami. Asa husap-husap kami hula-hula nami on. Dalam nami mang idaw pasu-pasu sa kulol nami. Beda mang ma amang nakopardisi. songonima dihamuna rajai simatuan nami si jalot timarak mabala ditikyon nang tulang ngami tulang narobot tukso dia pinatar pasarta makkalaza nami pelis mana martuit kami nalon kamu alam lutuk pinamar holit tami laum mana ni holit jalanarion angge matutu songot tam yang munayak karaja nami diseluk nak kaveremon ay torok mai do piak kaveremon asal belgesani haduan boy na gay pasatan nami laman nopo-nopamu akatulak ka di lasmarani badamu lasmarani terdibuti matulak Bitang matutu babagi tumundalo si taduan arimu matutu gabe sa luhuna pamuron nami jala takas mahamu mas poluluan matutu sonda kon na tutu tok loron nami bago na marhaltoin na niagadan di Rovean bahorat sami hula-hula muna na matjalo marlibagat na manihamu raja ni mang boru nami na mangalean matutu ito manibagas doon namin matuhamu sonda na kon na tua balitang mapabagi tumundalo si taduan arimu magabi na bereda burda takas mahamu mas poluluan da matutu bitang narubiris men na tubong na sumurok anak matong dihamuriris jala boru matok ngoromati matutu sa sunod na sa matuwaktian di rondang ni bulat tula baliling mahamu mangulu sa matubang gawian huhu di dungan ituan matutu jadi tuksongoni pinabo terbaik kami doot hata nami ulos na lahu madubuhan muna tutungan ibagas setuguma padam muna tuguma nangak kajanci muna ima di nalahu pansok mancalo pasu-pasu hamu di bagasas darion horas mau bare nami horas mau buru nami teh jadi soni mama permusik ala tugun nami ma bare nami on dong buru nami tutungan ibagas
Pandabang bajo musik nau partai. So my home